Industri pariwisata Bali kabuatang mangda setata sayaga ngarepin pangrauh bencana. Wiwilanipun santukan makudang-kudang bencana prasida nibenin Bali, sakadi erupsi Gunung Agung wiadin sane siosan. Managing Direktur ITDC I Gusti Ngurah Ardita maosang makudang-kudang bencana majanten prasida nibenin Bali, sane prasida mawasana majeng pariwisata. Parindikan puniki patut kapidabdabin becik mangda prasida nyihnayang majeng wisatawan, yening genah pariwisata ring Bali prasida ngicen rasa degdeg majeng wisatawan, yadiastun pradé wénten bencana. Samian angga pariwisata ring Bali, inggihan hotel, restoran sané wénten ring pasisi, kaaptiang madué kawagedan sajeroning ngarepin kawéntenan bencana, sakadi linuh wiadin tsunami. Pidabdab sajeroning ngarepin kawéntenan bencana, mangda kalaksanayang becik antuk hotel wiadin restoran, mawinan wisatawan setata degdeg wénten ring Bali. Sebagai kawasan pariwisata dan juga kita menghandle beberapa hotel di sini, tentunya di samping koordinasi, kita juga ingin memastikan bahwa pada saat terjadi bencana, kita tidak canggung. Dan kita mengetahui bahwa kawasan ITDC adalah yang ada di pinggir pantai. Nah, tentunya kesiapsiagaan meyakinkan para wisatawan bahwa kita memiliki dokumen dan kemudian kita memiliki kesiapsiagaan untuk melakukan penanggulangan manakala terjadi. Nah, kita semua tidak akan menginginkan terjadinya bencana. Namun demikian, kita harus punya suatu pedoman untuk menanggulangi hal-hal yang mungkin akan terjadi. Koordinasi dan komunikasi ini sangat penting kita lakukan untuk memastikan bahwa kita memberikan rasa aman, rasa nyaman kepada wisatawan yang tinggal di kawasan The Nusa Dua ini. Gusti Ngurah Ardita nuekang, sira ugi majanten nénten ngaptiang pangrauh bencana. Nanging ring industri pariwisata, pidabdab majanten mabuat ngarepin pangrauh bencana, mangda wisatawan nénten osah yéning masesanjan ka Bali. Indra Wijaya, Bali TV.